rhan Maria yn y West End. Yeah. A wy'n deall, y flwyddyn nesaf, bod wedi'n mynd i gymryd rhan flaenllaw iawn mewn drama ar ITV. Chwarae teg ydi hefyd, mae dal I canu'n Gymraeg a mae wedi gwneud recordiad arbennig I ni o un o weithiau Rhys Jones, Cilfan y Coed, I ddathlu nos galan yma. Diolch I bawb yng Nghymru am eich cefnogaeth a blwyddyn newydd dda I chi gyd.